오케이. 여러분 안녕하세요. 자, 연세 팀원입니다. 네, 오늘은 마인크래프트 이제 2편 제가 찍었었잖아요. 마인크래프트 제가 하고 있고 일단 무편집한 거 영상으로 올리겠습니다. 오늘도 달리기 맵을 할 건 아니고요. 구독 눌러! 그러면 좋은 일이 있을 수 있습니다. 여기가 아까 오늘은 하이픽셀 해볼 건데요. 하이픽셀 지금 파워포인트로 첫 편집하는데 네, 여러분 부금 넣을게요. 이게 MCS 뭐 어쩌고 그런데 뭐야? Empty hearts and neon lights, they're playing with my mind. Gotta get out of here tonight. Oh, I wanna run off and fly, and I'll tell myself it's fine to be alone, just to find somewhere that finally feels like home. I hate all this overthinking. The more I swim, the more I'm sinking. Take me to a world of silver. No more heartbreaks, tears, painkillers. Take me somewhere unfamiliar. Bring me back to where we started out. Get me out of now, to where we started out. Get me out of now, to where we started out. La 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 la, oh. Get me out of broken hearts and starting fights, turning truth to lies. Gotta get up, stop wasting time. Yeah, I wanna run off and fly, and I'll tell myself it's fine to be alone, just to find somewhere that finally feels like home. I hate all this overthinking. The more I swim, the more I'm sinking. Take me to a world of silver. No more heartbreaks, tears, painkillers. Take me somewhere unfamiliar. Bring me back to where we started out. Get me out of now, to where we started out. Get me out of now, to where we started out. 여러분 이제 두 번째 부분 탑니다. 이번에 한번 진짜 썰어 까보겠습니다. 오, 누가 이렇게 해봤대. 와, 초과해줬다. 에메랄드. Your lips, they tasted like
those cigarettes, staring at the moon. We'd go to bed in my arms, you're safe and sound, without a threat. And I can't wait to see what happens next. How far can we get if we sail a little bit high, a little bit low? How far can we get if we sail a little bit high, a little bit low? We're still a little bit young, but I'm all in. We're still a little bit dumb, but I'm all in. We're still a little bit young, but I'm all in. We're still a little bit dumb, but I'm all in. Our lips, they tasted like those cigarettes, staring at the moon. We'd go to bed in my arms, you're safe and sound, without a threat. And I can't wait to see what happens next. How far can we get if we sail a little bit high, a little bit low? How far can we get if we sail a little bit high, a little bit low? We're still a little bit young, but I'm all in. We're still a little bit dumb, but I'm all in. We're still a little bit young, but I'm all in. We're still a little bit dumb, but I'm all in. If we sail a little bit high, a little bit low, a little bit high, a little bit low, a little bit high, a little bit low, a little bit high, a little bit low. I don't know any road that lead us back home. And I don't know any road that lead us back home. How far can we get if we sail a little bit high, a little bit low? I need us to be a little bit high, a little bit low, completely alone. 구독과 좋아요 눌러주세요. 여기에서 몰래 다이아몬드 칼 먹어요. 아니 다이아몬드 먹어요. 이거 어떻게 가? 저나 자식. 아 이거 왜 가서는 안 되는 거야? 빨리 가면 아니 뭐자 아니 빨리 가. 죽었다 짜. 야 뭐? 아
욕 나옵니다. 이거 필살 아직도 들어있는 거야? 3중 구독과 좋아요 눌러주세요. 악마의 웃음소리. 빠빠빠빠라바바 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 What? What a beat? 아래야 몰래 에메랄드 먹기 하고 싶었는데 누구야? 아, 나 피 아차 나쁜 아 결국 나아버졌다는 소식. 가히 검을 어디 아 이거 갑바 없는데 내가 끌리고 간 갑바라도 입을까? 아니야 있잖아. 실수하지 마라. 이번에 또 까리 꺾기 그냥 조끼를 사자. 난 부자야. 네, 감옥. 또 실수했다. 검을 사야 하는데 갑바를 샀어. 갑바 없는 사람들 쓰세요. 나 있잖아. 가자. 이거 뭐네? What? 아래야. 빠빠빠. 아트시트 베이글러. 그렇지. 다이아몬드 몰래 먹기. 가자. 무서워. 아니야. 나도 한번 도와줘 볼까? 에이, 이거 왜 이렇게 하는 거야, 바보야? 필요 없다고. 이거 버리는 키가 아까고 Q인데 이거 못 버린 거야? 와, 초보네. 아니 난 초보여도 내가 옛날에 초보였을 때 이건 알았다. 여러분 이건 좀 심었잖아. 아니 이건 좀 심한 거 아니에요? 아니 개초보잖아. 이건 버리는 키가 모른다고 이렇게 막 설치한 거지. 좀 개초보스러워. 아니야 난 고수야. 썩은 못하는 고수? 그 썩은 고인물은 그거 뭐냐 점프맨을 못한대요. 썩은 물이어서. 나 썩은 물이 싫어. 나는 뚝뚝뚝뚝뚝뚝뚝뚝뚝뚝뚝뚝. 나도 먹을래. 썩은 물이야. What the beat? 지금 12분 남았어. 지금 15분 촬영이 가능하고 이제 42초고 가자 14분 넘어간다. 50 된다. 오케이. 파란티야. 나 아니야. 나 파란티 싫어. 나 파란티 싫어. 이 파란티 쓰레기야. 도와주기 싫어. 몰래 다이아몬드 먹기 3. 미안해.
여러분 오늘 촬영 무엇입니까? 아 진짜 저 나쁜 자식 때문에 내 거 또 잃어버렸잖아. 고기. 그거 필요 없잖아. 다이아몬드로 했다고. 물건 2개 갖고 왔다. 죽이라고. 뭐지? 통화 중이야? 아니 나 통화 중에 예쁘는데 좀 없어. 누구야? 누구냐고? 죽여버린다. 빨리 물어 이. 와 우리 다 죽어. 다이아몬드 검 살 수 있어. 개구리 예쁘. 다이아검. 다이아검. 이라 바보 철검 쓰네. 잠깐만. 아까 어떤 사람 죽였을 때 다이아몬드 내가 먹을 거야 저 나쁜 자식아. 저 나쁜 누구야 이 나쁜 부가. 레드 오마이갓 비바. 깜짝 놀랐어. 다이아몬드 오케이 2개. 너무 독다다. 이걸 어떡하지? 양털이 2개이네. 가자 다들 에메랄드기로 살 거니라. 다이아몬드가? 이게 뭐야? BOW가 뭐야? 다시 한번 들어. 아니 에메랄드로는 할 수 있는 거야? 다이아몬드구나. 내가 철을 다이아몬드로. 바보야. 모르니 가서? 또 설마 에메랄드로 사는 줄 알고? 오케이. 다이아몬드야 에메랄드네. 갔다. 에메랄드. 감사합니다. 겁나 감사합니다. 결국엔 파워 디렉터를 선택하게 된 자이언트. 이은영 감사합니다. 제가 다이아몬드 드릴게요. 정말 감사드립니다. 다이아몬드 먹고 감사합니다. 가자. 다이아몬드건 파란색. 다이아몬드가 중요하지.
한 개 더 살 수 있네? 또 해야지. 됐는데. 화를 내볼까? 철거. 오케이, 가자. 불페이지 부터. 왜 나 혼자? 아니 너네 뜨뜨, 공격 뜨뜨, 하나도 못하잖아. 이 피아노. 뭐야? 자이언트 바. 이 피아노 자이언트 바. 지진이나 무너졌고 다들 환호서 같은 나라 싸우기 이 나라는 대체 어떻게 됐을까? 자이언트 TV로 신청하시기 바랍니다. 첫 번째 레드 팀. 현재 레드 팀 주황색으로 가면 돼요. 그리고 파란 팀이 들어와 있다. 두 번째 블루 팀. 현재 블루 팀 살짝이라도 들어가면 말 레드 팀에서 처음으로 태어났다. 그렇게 날 죽고 지금 빨간 팀 우리 팀 딴 팀은 그것도 파란 팀 먹을 수 있어. 잠깐 알려줬어. 여기까지 나의 힘을 들어갔다. 다시는 할 거지. 아무튼 중에서 내가 채웠다고 잠시만. 그래서 저희 우리 팀 적이라고 생각한다. 나는 나도 죽겠다. 아주 멀리 보이는 쓰러질 것 같아. 레드 팀이었다. 오늘 그 형님은 나를 알아챘다. 진짜 고마운 사람이다. 비켜보세요. 비켜보시라니까요. 저랑 포즈 있어요? 잠깐만요. 정말 문제요. X 010XXXXXXX입니다. 저도 교수님이랑 통화 중이냐? 네? 님들 나 보임? 어디 있는데? 님들 앞, 님 앞. 내 앞, 내 앞? 없는데? 메시지가 안 되는데. 저 나쁜 다시 때려버려가. 나쁜 K-I-L-K 오지 못해봐. 진짜 다이아몬드 칼로 죽여버릴 거야. 구독과 좋아요를 눌러주세요. 구독과 좋아요를 눌러주세요. 구독과 좋아요를 눌러주세요. 님들 저 유튜브 비켜봐. 나 유튜브야. 연다 유튜브 세요? 저는 자이언트 TV의 언트입니다. 뭐야? D F U U 이거
왜 안 되냐 했어. 빠바바바바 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 빠바바바바. 지금 출판하는 재미있으셨나요? 게임 오버가 떴네요. 블루팀이 승리를 했네요. 그 초등학생님, 내가 1등하고 싶다고요. 재미있었나요? 일단 재미있었나요? 눌러주시고요. 연애도 슬픈 자이언트 TV였습니다. 구독과 좋아요 누르면 좋은 일이 생길 수 있어. 불러주세요. 엔딩. 찍어야지. 불러도. 구독과 좋아요 누르면 여기까지 자이언트 TV 빠빠빠.